Победил Нуртилек Ирбекбаев, Красноярский край. Нуртилек Ирбекбаев, Красноярск, wins on mat A. На ковёр А приглашаются Алексей Копылов, Республика Саха-Якутия, Арыян Тютрин, Республика Саха-Якутия. Илья.